Rudah syaki lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Rakan-rakan lôn bandum, kru seumangat, kureueng droeneuh nyang nonton video nyoe. Semoga beusehat sabe dalam lindungan Allah. Di malam nyoe tapeugét video saboh, sira tawoe, santai-santai, supaya nak bék tajam that peuleumoto karena jalan bruk. Tabahas teuntang cuak independen ataupun aneuk bajeueng Usman Sufani asal Laweueng. Pakon lôn kheun aneuk bajeueng? Karena jih jihina peumimpin GAM, jihina peumimpin Aceh, jihina peumimpin geutanyoe. Ha, meunyoe aneuk ureueng, hana na lagée nyan. Miseue aneuk ureueng teuntée saja na didikan, na adab. Ha, hai aneuk bajeueng aneuk ureueng cit, tapi aneuk lahé luwa nikah. Lagée nyan. Jadi Usman Sufani nyoe barokon di Australia. Dan jak-jak woe PP u Jakarta, Australia. Ijak u Jakarta, ijak u Australia dengan kad Partai Nasional, kartu Partai Nasional. Maka jih jipeugah lé aneuk bajeueng nyan sampai uroe nyoe dengan fitnah-fitnah yang sangat keji terhadap pemimpin geutanyoe. Hanjeuet piléh-piléh lé Partai Aceh, hanjeuet dukong-dukong lé KPA, ipeugah lé aneuk bajeueng syaki Laweueng nyan. Nyoe harôh tameukreueh meulayeue, harôh tameukreueh. Nak itangani lé polisi, nak tapeutupat. Ha, tu kan kai lapor bak polisi, tapeutupat tu. Jadi, padub na treb ka jihina pemimpin geutanyoe dengan kalimat-kalimat yang sangat kuto, dengan haba-haba yang hana beretika, haba yang hana meuadab, hantom pernah lôn hina jih. Hantom pernah lôn kheun keu jih dengan bahasa gasa. Malah nyoe lôn peugasa. Nyan ban. Jadi, syaki aneuk bajeueng Laweueng, kacok foto-foto ma, keu foto-foto yah, ka edit. Ha, ka edit, ka share bak Facebook. Nyan ban. Karena kah saban dua ngon aneuk Pajali Lapoh sabe-sabe Laweueng. Aneuk Pajali Lapoh tukang teunak ulama, ulama salah bandum. Ha, nyang beutôi sit jih, jih hakim. Jadi kah syaki ngon aneuk Pajali Lapoh Laweueng, sabe-sabe Laweueng, mandua kah aneuk bajeueng. Cetet video nyoe, nonton video nyoe. Ha, meunyoe kon aneuk bajeueng, pane lagée nyan. Meusti aneuk ureueng na berpendidikan, aneuk ureueng na adab, ya, muphom agama, muphom tata krama, na etika. Pane nyan lagée nyan cara. Ha. Pane nyan lagée nyan cara. Jadi kah ka deuk pruet gara-gara Irwandi droe lam penjara, kami gaboh brok ateueh pemimpin Aceh. Pane nyan lagée nyan. Aceh nyoe keu atra ma kah syaki, hana urusan ngon kah. Aceh nyoe atra ureueng Aceh. Ureueng Aceh peureulée udeb aman, seujahteura, damai. Nyan peureulée. Merdeka peureulée lé ureueng Aceh. Teuma kon tingkat kuluk-kuluk kah pun merdeka Aceh. Sabe-sabe lôn peugah, merdeka Aceh kon wab bak Facebook merdeka Aceh. Nyang phon that ateueh izin Allah merdeka Aceh. Óh lheueh nyan ateueh pengakuan dunia internasional. Jadi kah syaki ka pisét boh di Australia, ka peugah droe keu GAM. Nyan ban, ka peugah droe keu GAM, buet ka rabe-rabe bui di Australia. Ateueh jalur toh kah GAM, toh bukti kah GAM, ka peugah-peugah droe keu GAM syaki. Ka maku-maku droe keu juru bicara GAM luar negeri. Hana pernah lom gangke kah juru bicara GAM luar negeri, nyang na Bakhtiar Abdullah sampai ngon uroe nyoe. Nyan ban. Kah seubeutôi jih hana kon cuak rayeuk, cuak mita péng grik sagai di Jakarta. Ha, ka ba, ka jak u Jakarta, ka jak peugah ék katangani kah peukara Aceh, ék kapeureudam kah peukara ureueng Aceh bék lé geutuntot bendera bintang buleuen. Ka piye-piye tu ureueng. Piye-piye ureueng nyang peuék-peuék bendera bintang buleuen, syaki nyang piye. Ipeugah lom. Peue tapeuék bendera bintang buleuen? Nyoe kan dalam NKRI tapeuék bendera bintang buleuen, bendera provinsi. Teuma nyang hana ék geutanyoe jeuet. Ikheun bendera provinsi karena Aceh mantong lam NKRI. Meunyoe Aceh teubiet daripada NKRI, pane bendera provinsi lom. Maka jih droe keu syaki, kah aneuk bajeueng syaki, kon aneuk ureueng. Nyoe kah aneuk ureueng kon lagée nyan cara. Hana peureulée gak edit-edit foto gob jih. Cok foto gob jak edit-edit. Nyan hôi ureueng lom, TNA GAM, TNA inong, lam pukoe ma, keusang-sang ka lheueh keupeulatéh TNA GAM, TNA inong. Meuseuminét tan béh watée keu keunoe u Aceh. Bék kapap ma keunoe Jawa. Jadi, Peugöt live streaming undang Abi lam pisang, duek saboh rumoh, peugah hana turi lom bak live streaming. Alah, hai aneuk bajeueng. Hana turi. Dudoe ka peugah meuturi, watèe ka bocor jak jingeuk keunan. Jadi, para pendukung Syeki dan pendukung jih di mana pun pat mantong berada. Lôn jinoe na di Aceh. Ha, na di Aceh, gampông lôn Nisam. Jadi nyoe awak kah meutulông kreh seutôt lôn. Ha, jadi bèk ka peugöt pukoe ma keu bak Facebook Syeki. Aneuk bajeueng raya that-that kah, cuak rayeuk kah, cuak mita péng grik. Ié kreh asèe kah Syeki. Nyoe kah ié kreh ureueng pane nyoe lagèe nyan. Kah muka hi muka bui Syeki. Lumpah hi muka bui kah. Nyan ban, karena ka piep capok Jawa sabe inan, peurumoh kuman dua boh Jawa. Watèe ka abéh péng ka idrop Irwandi, ka mita ateueh masalah, ka mita ateueh paké, ka peugöt olah supaya nak itangani, nak ibi péng lé Jawa, lé pemerintah pusat keu kah, bahwa ék ka peupeucah beulah GAM. Ha ék ka peupeucah beulah GAM. Ha ék ka peupeucah beulah, kon tingkat kuluk-kuluk kah Syeki. Ka neuk panco ka peupeucah beulah GAM, ka peupok antara GAM dengan GAM, pemimpin GAM dengan rakyat ka peupok. Nyan ban ka pakat, aneuk bajeueng jih saboh teuk aneuk Fajri Lapoh nyang na i Kanada, ka pakat ureueng nyan kali live streaming agoe. Hai ka peupeucah kon tingkat-tingkat kah. Jadi kah Syeki hana adab. Ha, hana adab, kah aneuk bajeueng nyan ban. Supaya harus tatangani dengan bahasa nyang lagèe nyoe. Ha, supaya teuingat keuh sampai maté keuh. Ha, teuingat keuh sampai maté keuh. Teungoh ka cok foto yah keuh, foto mak keuh, ka edit. Ha, ka edit. Ka edit ka dipèk bak Facebook nak viral. Bèk ka edit-edit foto ureueng laén. Hana urusan ngon kah. Ka cok-cok foto Mualem, foto Malik, hana urusan ngon kah. Nyan ban. Nyoe kah GAM terbukti aju. Tateupeue aju, dan hana takheun meurangkapeue. Nyoe tanda kah haram jadah cuak. Nyan ban. Meunyoe kon kah cuak, meunyoe kon kah ureueng jipeulahara lé Jawa untuk ipupok GAM ngon GAM di Aceh melalui Facebook walaupun han mupok. Dua Meuntroe Malik 2007, dua ngon Doktor Jenny. Hana muka kah. Gak peugah bak ureueng Aceh, Aceh nyoe ka damé. Dua almarhum Paduka Yang Mulia Al-Mukarram Teungku Syik Hasan bin Muhammad 2008. Dua boh peulangi, dua boh moto bus bintat lé ureueng nyoe di Malaya. Ureueng-ureueng peujuangan nyang na di Malaya, nyang na di luwa nanggroe. Lôn na roh jemput dari Bandara Sultan Iskandar Muda, puwoe keunoe Banda Aceh, ukeue Masjid Raya, nyang geupreh hampir seujuta droe ureueng Aceh geupreh wali Teungku Syik Hasan di Tiro. Hana goe muka kah? Nyoe na kah berarti na ka roh keuh? Berarti hana lagoe. Hana goe deuh keu kah, hana deuh, Saini Hasan hana deuh. Nyan cuak-cuak laén lom nyang sajan kah hana deuh. Kiban cara ureueng nyoe ka peugah droe keu GAM? Nyan ban. Geuwoe Meuntroe Malik, geuwoe wali lom nyang keudua sampai abéh umu di Aceh. Nyan geuwoe phon kamoe jak intat wali sampai troh u Aceh Timu, meusaboh nyan geujak. Hana ku muka kah meusiuroe pih, ureueng laén na. Ureueng-ureueng peujuangan laén nyang i Malaysia, i luwa nanggroe mandum na geuwoe. Geuintat wali troh keunoe u Aceh. Geupreh lé meureutoh ribèe, meujuta ureueng Aceh preh dikeue Masjid Raya. Hana muka kah? Nyan ban. Jadi óh lheueh nyan, 2010, geuwoe sigoe teuk Paduka Yang Mulia. Jadi tameulakèe beuluwah kubu wali geutanyoe, aneuk bajeueng Syeki haram jadah ié kreh asèe nyoe, peuninggalan Belanda cucoe seunot ugroe nyoe nyoe, keutika wali hana lé barô ipeugah haba lagèe nyoe, ipeugah droe GAM. Geuwoe 2010 wali sampai abéh umu nyoe dalam nanggroe, hana goe muka jih. Meunyoe na ka deuh keuh, ha mungken hana deuh taeu, ha mungken hana taturi. Nyang keu idéh Jawa ka peugah haba, bak TV idéh, ha, ka klung-klung droe, ka peugah droe keu GAM. Nyan ban. Uroe nyoe ka na peungaroh lom ureueng Aceh. Hanjeuet piléh-piléh partai lokal, hanjeuet piléh-piléh lé partai Aceh. Soe teuh tapiléh? Tapiléh ma kah? Alah, haram jadah. Kah tim ses ié kreh asèe kah Syeki. Tim ses Jokowi peugah droe GAM di haram jadah nyan. Tim ses Jokowi, tim ses Irwandi. Jak ngon Sidi Minimi jak mita budé GAM. Pat budé lam breuet ma kah budé Syeki. Haram jadah kah memang aneuk bajeueng kah Syeki. Aneuk bajeueng peugah droe GAM. Pane GAM lagèe-lagèe muka kah pupok ureueng Aceh ngon ureueng Aceh. GAM hana jak peupaké ureueng Aceh ngon ureueng Aceh. GAM hana jak peubrok goe bak Facebook, bak media sosial GAM. GAM na adat, na didikan, na ideologi. Pane GAM lagèe-lagèe kah Syeki. Kah aneuk bajeueng, pane nyoe GAM. Meunyoe kon aneuk bajeueng, pane nyoe lagèe nyan. Ka muka keuh jungoe keuh ngon bui, göt jungoe bui. Nyan dub hina kah Syeki. Bèk ka peugam-gam droe keuh. Hana dasar kah GAM. Pajan nyang ka terlibat kah GAM. Peue nyang ka beh watèe, padit minèt beh watèe kah keu GAM. Padit ribèe beh pèng keu peujuangan GAM. Ci peugah bukti uroe nyoe keuneuk eu. Toh-toh lé tingkah uroe nyoe. Bèk kayak hei. Oh, TNA GAM, TNA inong. Nyang pukoe ma kah haram jadah paléh ka hei-hei teuntra GAM, teuntra TNA GAM, TNA inong. Memang aneuk bajeueng kah ka peugam-gam droe keuh. Ya hei-hei teuntra GAM, TNA GAM, TNA inong. Peugah haba sang-sang nah, ulama rayeuk peugah haba. Subhanallah, buet keu haram jadah. Memang ié kreh asèe kah. Hana adab kah. Payah tasipak bak muka kah meunyoe kawoe keunoe u Aceh. Hai ié kreh PKI haram jadah. Ureueng that jak kah. Ka kirém aneuk buah kah keunoe lôn pat Nisam. Singoh beungoh lôn na i Lhok lom. Memang kah PKI Syeki. Meunyoe kon PKI hana mungken ka peupak ureueng Aceh ngon ureueng Aceh meunyoe kon PKI. Nyang peupak ureueng Aceh ngon ureueng Aceh nakeuh PKI. Keupeue tujuan peupak? Nak jeuet dikuasai. Si Syeki nyoe bijéh PKI. Asal laweueng. Nyoe lôn kuteujeuet curiga jih PKI. Meunyoe kon PKI hana mungken meunan. Hana mungken. Nyoe sinyoe hana beutôi sijih, hana mungken lagèe nyan. Ureueng peujuangan gohlom peureunah geupeupoh bansa. Ureueng peujuangan hana peupak, ureueng peujuangan sabe ureueng peujuangan hana peupak GAM ngon GAM. Nyan ban laju. Nyoe beutôi-beutôi mencurigakan si Syeki haram jadah nyoe. Ha? Cuma péng grik, peurumoh dua boh, ban dua boh Jawa. Alah, aneuk bajeueng hai cucoe haram jadah, cucoe Beulanda kah. Saban keu that mandum, i laweueng rata-rata awak kah mandum-mandum cuma joh that-that paléh akai keuh. Apa gak live streaming, ya edit foto gob, ya edit foto malém jak hina ureueng tuha. Padit minèt habéh watèe keu peujuangan. Peue keurugian kah nyang leubeh raya that-that keu peujuangan? Ka hôi-hôi peurintah Abdullah Syafi'i, pajan peurintah awak kah lé almarhum Teungku Abdullah Syafi'i? Hana meumuphom urusan pih. Cuma-cuma peugah droe GAM ban ka damé nyang ôk mai. Cok péng Jakarta peugah ék peuanco GAM. Peue peuanco? Kon tingkat-tingkat muka kah nyang peupak GAM ngon GAM. Peue yo ureueng Aceh soe-soe nyang peuék bendera idrop? Soe drop? Peue yo? Hanjeuet peuék nyoe bendera dalam NKRI, bendera provinsi. Peue urusan kah bendera provinsi? Nyang penting kon bi ék lé. Boh provinsi, boh bendera kecamatan. Hana urusan ngon bajeueng Syeki nyan. Memang beutôi-beutôi cucoe seunot Hugronyo nyan. Meunyoe nyoe ureueng peujuangan pane nyoe lagèe nyan. Neuci kalon posting saya bak Facebook gitu. Ka BGS Aceh, konsep merdeka, merdeka lam brot ma keuh. 17 thon damé dôh ka peugah ma-ma keuh. Pat nyang ka lobi, peue atra ka lobi. Donya teuh, nanggroe teuh nyang ka jakui Aceh merdeka. Ka pike kah merdeka Aceh bak Facebook deungon ka peubrok-peubrok ureueng, ka peupak-peupak ureueng. Memang aneuk bajeueng kah Syeki, hana ubat. Kah meurusan ngon lôn aneuk bajeueng Syeki. Ka lapor bak yah keuh, bak ma keuh i Jawa, lôn kheun keu kah, lôn teunak kah. Ka lapor ho lam galak keuh. Memang beutôi-beutôi ié kreh PKI kah Syeki. Nyoe kon aneuk bajeueng pane nyoe lagèe nyan. Boh neuci kalon lé ureueng nyoe. Neuci kalon peue tuléh. Peue tuléh neuci kalon. Nyoe keuh gob pang tibang, cut haram jadah, sipak KPA u laôt, sipak partai lokal, bèk piléh-piléh lé. Soe tapiléh? Partai kah. Memang ureueng hana mupat breuh bu, asèe deuk. Nyoe kon asèe deuk, hana mungken lagèe nyan mita péng. Na bisnis nyoe mita péng, hana bisnis jak u blang-blang lagèe lôn. Jak keureuja peue-peue nyang mungken. Mita péng bak peubloe nan peujuangan, mita péng bak peubloe nan GAM. Peugah droe ureueng peujuangan, hana malèe. Muka bui ka tipèk, kulét bui lhèe inci ka tipèk bak muka kah Syeki. U rumoh keuh Jawa ban dua boh, tukang dong parkir pasar Minggu peugah droe GAM. Toh leting keuh meunyoe na ci tunyok keunoe bak lôn. Thon padub kah jeuet keu GAM, ci peugah keunoe bak lôn, toh leting keuh na tanyong. Seutôt Irwandi tim sukses peugah droe GAM. Alah, hai asèe hai. Mita péng i Jawa, ilôn ék kupeuanco GAM, toh keunoe péng keu lôn. Huh? Mangat-mangat that peuanco GAM, gohlom iboh tapak lé awak nyoe nyoe. Bèk yo keuh, hana masalah sapeue Syeki nyan. Hana keukuatan sapeue pih. Nyang keuh ketua-ketua PNA Pidie nyang na peundukung ngon jih uroe nyan, ya ipasoe dalam GAM independen ipeugöt jih. Ipeugöt GAM independen untuk ikot tim ses Jokowi ngon tim ses Irwandi. Ka pungo ureueng-ureueng laén nyang dukung Syeki. Keuneuk peue iposting bak Facebook geuh. Jadi nyoe bahasa lôn nyoe nyang cocok keu Syeki. Nyang cocok keu bansa lamiet lagèe Syeki bahasa nyang lagèe nyoe. Nyoe keu ureueng bansa Aceh kru seumangat keudéh. Hanjeuet lagèe nyoe. Tapi teupaksa harôh tapeugah haba lagèe nyoe, karena keu bansa lamiet. Syeki nyoe bansa lamiet, kon bansa Aceh nyang asli. Bansa Aceh, darah Aceh nyang asli hana lagèe nyan. Hana peupoh bansa. Hana meupupok keunoe keudéh. Nyoe saboh bungkôh bu ibi lé musoh ka jeuet keu cuak. Saboh bungkôh bu ibi péng ka jeuet keu peungkhianat. Alah hai Syeki cuak independen haram jadah. Biet-biet kah bijéh seunot Hugronyo. Jadi ka deungoe video nyoe, nak gèt teungeut keuh, hai aneuk bajeueng. Nyoe kon aneuk bajeueng hana lagèe nyan. Ka cit peue-peue atra ka tuléh nyang breuet ma keuh ka tuléh keu gob dum. Peue-peue atra ka tuléh nyan. Ha? Peue ka tuléh nyan? Kawoe ka undang laweueng kayue baca bak ma keuh bèk kayue baca bak ureueng. Ka pakat dialog. Peue dialog ngon PKI? Hana ubat PKI, kiban dialog. Takue takoh baru na, baru puléh. Ka dialog, peue dialog, pun peungaroh that-that. Tokoh-tokoh sigam pukoe ka dialog ngon jih. Jadi, meuhana tapeugah haba gasa, ipike ka hayeue that-that, ya, teuh ikawal lé BIN. Hah. Ék pukoe keuhai Syeki haram jadah. Memang beutôi-beutôi PKI kah, haram jadah kah, bijéh Belanda. Nyoe bijéh ureuëng Aceh hana lagée nyan. Duek inan Jawa, sampéng awak nyan, sampéng ipai, ya, pubrok-pubrok ureuëng keunoe bak Facebook. Dialog ngon jih konsep BGS Aceh, konsep boh ma keuh nyoe. Konsep haram jadah Syeki Usman Supani, Supani Usman. Ka deungoe video nyoe, hai ié kréh asée. Bèk ka peugam-gam droe keuh bak Facebook. Jak u Australia deungon kartu Partai Nasional, woe keunoe u Jakarta dong parkir Pasar Minggu, jak meungon ngon awak nyan, lakée péng jeuet jih peuhanco GAM di Aceh. Keutika ka deuk ai peugöt jôk asée, meukat bajée jah. Sipak patah igoe-igoe keuh. Ka eu sigoe meureumpok ngon kèe inoe di Aceh. Kucok resiko sigoe. Memang ié kréh PKI kah Syeki. Haram jadah that-that kah. Jadi nyan video rakan-rakan nyan keu Syeki. Heh? Neushare sigoe beu ideungoe jih. Dan aneuk buah jih pih jeuet, beurangkasoe jeuet. Ideungoe ju. Jadi meuhana tabalah gasa, berarti hana iteu'oh deungoe haba basa Aceh. Nyoe ka iteu'oh. Boh neuci simak ilée, neuci deungoe ilée. Kan kah? Nyoe lôn peugah, lôn review bacut, lôn ulang kisah jih. Geuwoe Meuntroe Malik 2007 keunoe u Aceh. Kon nyoe? Ka geuwoe Meuntroe Malik. Dua ngon Syahrini geu keuadaan. 2008 geuwoe almarhum Wali, paduka nyang mulia. Bansa Aceh dua boh moto bus, dua boh bus Kurni Pelangi baru dari, apa kun? Dari Bandara Sultan Iskandar Muda keunoe u Masjid Raya. Ureuëng geutanyoe ya ureuëng peujuangan nyang na di Malaysia dumpat. Hana peue taeu nyan agoe sajan nyan. Kiban cara iklim droe? Hah? Kiban cara? Ha, ban. Jadi ureuëng droe bèk salah. Bèk salah peumahaman, bèk salah jép ubat. Nyang 2010 geuwoe Wali, meubuleuen-buleuen sampai habéh umu Wali inoe lé sakét. Sampai hana agoe Syeki nyan. Hana agoe. Kiban cara jak peugah droe GAM? Hah? Até dasar peue? Pat surat angkée? Jadi paléh that-that memang PKI nyan. Hana teupeu PKI memang nyoe kon bijéh Belanda, mungkin lagée nyan. Jadi, meunyoe memang na ka na, boh ka jeuet sitaulang masa konflik. Masa konflik Aceh, masa prang Aceh meulawan Indonesia, ya, yang dikomandoi oleh GAM ataupun Gerakan Aceh Merdeka. Yang komandoi, komando pusat jih tertinggi, Malik Mahmud. Malik Mahmud. Setelah Malik Mahmud, Abdullah Syafi'i dan wakilnya Muzakir Manaf masa nyan. Sebelum habéh umu, sebelum syahid Abdullah Syafi'i. Hana agoe Syeki nyan. Jadi, ketika geucok peunutoh lé Malik Mahmud sebagai pimpinan tertinggi, peue urosan haram jadah nyan? Teuntée saja peunutoh terbaik geucok keu bansa Aceh. Kon keu keucot boh Malik Mahmud. Hana urosan Malik Mahmud. Ka tuha, padit thon teuk umu geuh. Nah, jadi bèk jak peufitnah-fitnah bansa Aceh, ipupok keunoe, ipupok keudeh. Hana até dasar, seandai jih si Syeki nyan saban lagée ureuëng droe. Ka hana geumat budé geuseumike, ka hana geuseumike geusumbang dana. Nyan ilôn lôn beuet jaroe. Biasa ureuëng keucewa. Nyoe ka meulewati that ié kréh nyan. Ka meulewati that. Ka meulewati that untuk jak peugöt live streaming, untuk jak edit-edit feed foto ureuëng tanyoe, untuk nak mupok antara ureuëng Aceh ngon ureuëng Aceh. Nyoe neuci ceurna, neuci kalon. Nyan bah, neuci kalon. Pajan na jih, pajan roh jih. Bagi lôn hana masalah. Miseue ureuëng droe memang ureuëng peujuangan kadang-kadang keucewa karena hana selesai poin MoU. Bagi lôn hana masalah, wajar, sah-sah saja. Sah-sah saja. Tapi uroe nyoe, asai-asai deuk, asai-asai ék lagée Syeki, hana mupat dasar, hana mupat sambong pukat putôh, jak sambong jak krong ngon jak paték, untuk ipupok ureuëng tanyoe. Ipupok antara GAM ngon GAM, ipupok antara peumimpin deungon rakyat, ipupok antara ulama deungon GAM. Neuci kalon bahasa ai, konsep BGS Aceh nyan. Nah? Ureuëng nyan ka gagal sigoe, jak mita patoh budé GAM isom. Pat ka som budé ka bih ko. Jak mita, jok keunoe budé GAM nak tabeurjuang, pat isom budé GAM. Lam pukoe ma jih na budé, jak cok jih u laweueng. Nyan ban. Nyoe uroe nyoe na ibi péng saboh bungkôh bu lé Jawa, ka jak pupok-pupok bansa Aceh. Nah, nyoe mungken iteu'oh deungoe nyoe basa Aceh. Jadi ka deungoe video nyoe hai Syeki ié kréh. Ka deungoe video nyoe. Ka deungoe. Nyan ban ka ci bi penjelasan melalui live streaming kah. Bèk gadoh ka peugah debat nyoe dialog jih. Peue tadialog ngon cungak. Hana, teutap hana saban persepsi antara peujuang deungon cungak. Han saban, teutap mupok. Karena cungak iseumike jih, Aceh nyoe bèk lheueh. Aceh nyoe beukacau, Aceh nyoe beukocar-kacir, GAM nyoe beupaké sabe-sabe droe. Nyan peumikiran cuma, peumikiran Syeki. Sedangkan peumikiran GAM nyang di Aceh, Aceh nyoe ka damé ka jeuet. Tapi seluruh poin MoU nyoe beuberjalan. Bék rugoe tameudamé. Nyan lam peumikiran jernih. Nyan ban. Hana beutôi posisi tagantoe posisi. Hana beutôi ureuëng tagantoe ureuëng. Hana gak pupok keunoe keudeh. Hana gak pupok si A ngon si B, pupok atasan GAM ngon bawahan. Nyan ban. Haleue darah. Kiban han haleue darah. Ni cit potrai posting bak Facebook jih. Ai nak peugét lé, malah nyoe watée jitangani lé Ahmad Lumbeng, itanyong ho tujuan, hana meuho peugah. Hana meuho peugah. Nyan ban. Seundak seandai jih jaweueb jujur, tujuan lôn kupeukacau sagai awak kah. Supaya awak kah nak ka apoh Malik Mahmud, nak ka apoh Mualem. Nyan sagai tujuan ni. Ha? Nyang keu jih neuboh tapak watée meurumpok, bapak lam meurumpok aju boh tapak. Nyoe drop polisi peugah aju Imran aju bak live streaming uroe nyan. Bah drop lung-lung. Jadi bék biasa singoh-ngoh. Hana muphom urusan pih. Peue-peue urusan jih neu kaya fitnah-fitnah gob. Aceh ka damé. Keutika Aceh ka damé, jih tameurumpok TNI beutameulhö. Keutika Aceh ka damé, tameurumpok polisi beutameulhö. Keutika Aceh ka damé, tameurumpok peugawai neugri beutameulhö. Teuma kon bangai Syeki nyan. Bangai. Nyan ban. Kon bangai, ya. Ngeut ujong jih. Ipike keumah haya peungaroh ureuëng Aceh. Le ureuëng bak Facebook nonton. Nyang nonton jih ureuëng-ureuëng luwa. Ureuëng Aceh nyang na di nanggroe Aceh hana, rata-rata hana Facebook geuh. Na aneuk muda keu geutanyoe na lah sidroe dua. Nyan kai nak peugét peutreun Malik uroe nyan ka gagal, ka meudaleh keu KPA. Ka sipak KPA laôt treun, sipak PA lam laôt. Piléh parnah jeuet, piléh PA han jeuet. Si gara-gara haram jadah nyan keu gagal MoU nyoe. Gara-gara Syeki nyan keu hana berhasil lom MoU nyoe. Nyan jih na mat-mat bendera uroe milad GAM depu uroe perdamaian Aceh, ka sibok jih nyan, yak peue. Han jeuet mat-mat bendera, ipeue. Habéh yo takoi, lumpah yo si Syeki haram jadah nyan bila bintang buleuen jeuet di Aceh, yo that-that. Tapi hana ipeudeuh yo. Dengan bahasa laén ipeugah, "Peue tapeuék bendera nyoe kon bendera provinsi?" Nyoe Teungku bendera provinsi. Jadi payah lôn peugah haba kreueh. Payah lôn peugah haba kreueh, payah lôn peugah haba gasa, karena keu Iblih, jin. Iblih ataupun jin hana peue tatangani dengan lemah lembut. Ha? Hana peue tatangani, meutamah ipeuhayeue-hayeue droe. Nyan ban. Tapeugah haba lagée nyoe, sesuai dengan jih, sesuai dengan karakter jih, tokoh keugaduhan, ureuëng peukacau Aceh. Harôh tapeugah haba lagée nyoe. Meunyoe ngon ureuëng droe hana pasai dan hana mungken lôn peugah haba nyang hana adab lagée nyoe. Haba hana adab lôn nyoe keu Syeki. Kon keu ureuëng droeneuh. Nyoe neusimak. Bék teuk kajak peugah, Imran Pasé mita paké ngon ureuëng Aceh Himalaya, mita paké. Hana peue pasai lôn mita paké. Hana soe bi piala keu lôn, kiban mita paké. Cuma keuntungan tateunak Syeki, supaya hana that karat lé, hana that lé geuteupeue lé, nak geuteupeue lé ureuëng Aceh, nyang bahwa jih salah, hana beutôi. Nyoe ipeugah jih GAM, GAM 76 lakée eu surat angkée. Surat angkée nyang tanda tangan droe langsong wali, nyan ci lakée eu. Ataupun ipeugah droe, GAM 87 ataupun 88, lakée eu surat angkée nyang tanda tangan Teungku Abdullah Syafi'i. Meunyoe na, nyan beuet jaroe. Beutôi kah GAM Syeki. Meunyoe hana, bék patéh. Ilôn hana kupeugah jih bin, tapi jih awak preh daheuh nyang mita péng. Hana kupeugah, pane jak tueng bin ureuëng bangai meunan. Bin kan na jak sikula. Peue bin konsep BGS Aceh? Konsep BGS Aceh, konsep merdeka, 1 miliar hana duek boh nol, peue bin? Ubin na sikula carông, kon didik Syeki bangai teuma, sok-sok bin mita péng, sok-sok tokoh. Ka jak lé bak Muldoko, nanti Aceh bisa kita kondisikan, nanti GAM akan kalah. Kalah, Teungku. Ha? Ka preh 2024 nyoe ka eu. Meunang peue han? Bék teukabu, kru seumangat. Ka nyoe rakan-rakan. Peureulée jih peutalo ureuëng-ureuëng dari GAM, na bék na lé keuwenangan di Aceh. Imat teukuasa lé awaknyan, balang galak PKI Syeki nyan. Di nan ka, keunyataan hana peungaroh. Mantong isok-sok droe. Ha? Tim ses Jokowi hana suara. Tim ses Irwandi, deuh meunang ka droe Irwandi. Ha? Meusibok teuk, nyoe utang ka meurut-rut, masa boh donya utang donya tim ses nyan. Nyang kreueh-kreueh su baroekon. Ya hana kreueh su, ka jeuet tapeugah haba lom ngon geutanyoe, ka jeuet tameungon lom. Beutôi. Miftah Siregar, beutôi. Beutôi, ka tapeupap mai kiban patah sinimoh. Siap tanggong jaweueb, hana lôn sampôh video nyoe. Soe hôi, Polda, Polres lôn jak, hana masalah. Sakét that-that, asai ka malam cok cit nyoe ka lheueh ku tanyoe kan. Screenshot awak nyan kirém keu lôn. Ka cok video foto Mualem nyang geusôk bajée gubernur, nyang na gamba Garuda Pancasila edit. Ha, ijih pat lam pukoe ma, iduek pat Jakarta, pat i Jawa, pat peurumoh Jawa. Hana sawa edit-edit, hana pernah ta edit. Tim seh Abu Chik. Ha, utang i Banda Aceh lé jieb kupi bak keudè gob, peugah jih bayeue, hana bayeue. Sewa rumoh pat di gampông doi, ipeugah kantô GAM independen. Hana ibayeue. Na paléh ureuëng, na meuié kréh ureuëng. Meuié kréh paléh that-that. Memang bijéh Belanda. Neubedakan ureuëng peujuangan pulom ureuëng tuha. Na rit geuteutap meumakna. Na rit geuteutap mendidik. Peumikiran geuteutap sihat, meurangkul. Hana geupeupok keunoe keudeh. Ijih ujong-ujong ciptakan kebencian-kebencian, ureuëng droeneuh beubeungéh keu Mualem. Beunak seureubu Mualem. Sita harta-harta jih, peue sita? Harta ma kah na sita, ceki. Sita, sita. Geubah kubah keudeh Mualem 10 triliun. Peue urosan kah? Prang ubé raya lom keue. Peue urosan kah? Memang ié kréh aneuk bajeueng kah, ceki. Hana urosan. Nyoe rakan-rakan, nyang beutôi-beutôi nyang na akui Mualem sibagai pimpinan, mantan kombatan GAM, mantan teuntra TNA GAM. Syeki neupoh nyoe meurumpok. Neutampa. Nyan laén hana cara. Meunyoe hana neupoh, jih teutap gesot nyan. Kana jén nyan. Nyan ban. Cok resiko, tampa jih. Igoe palsu nyan beuteulah, nyan ban tampa. Hanjeuet tampa bacut-bacut. Nyan, soe-soe lawai teumeung. Insya Allah, ta-eu lé. Ureuëng nyan neuk seutôt lôn keunoe lôn ibangon bodyguard geutanyoe raya, sigoe PNA PD jih. Peugah lagée nyoe bin nyang Imran, hati-hati. Hati-hati bin. Kuturi lôn bin, kutuoh bin, di Banda Aceh pasti jai bin, kuturi lôn. Pane bin gawak PNA nyang kupeugah, PNA PD. Nyan, di Australia beureukan. Jak piyo lôn. Jak peugah bék kajak keunan. Hana, bang, pura padit droe na iuet ureuëng syeki nyan. Ha? Kecuali trok na iuet laju. Nak kusuet bajée kupeugah. Ha? Ka aneuk budé tan yo kupeugah. Neugara teulawan beureukan. Peue cuak-cuak haram jadah nyang meuyo tan. Ka inak uet ureuëng. Meunyoe inak uet lôn, baroesa Jakarta ka iuet teuk. Kuliah bak Facebook kupeugah, "Saat ini saya sedang berada di Jakarta." Hana ka iuet. Memang si ié kréh mita péng bak media sosial. Ketika ramé ureuëng nonton, ka ianggap, "Eh, simbol pengaruh nyoe, konsep nyoe." Jak keudeh bak Muldoko, tarék péng. Payah jak bi. Program-program rusak. Tokoh kegaduhan, figur kegaduhan, provokator. Provokator murahan syeki nyan. Nyoe nonton jih. Jadi neukirém video nyoe keu ngon syeki. Ha? Lhée boh pertanyaan, lhée boh pertanyaan lôn neujaweueb. Nyang pertama, meunyoe jih GAM, yue peuleumah surat angkée. Teken wali jeuet, lagée surat angkée eks Libya. Ataupun teken almarhum Panglima Chik Teungku Abdullah Syafi'i jeuet. Meunyoe jih GAM. Nyang keudua, meunyoe jih GAM, peue pasai GAM jak peuantok GAM ngon GAM, jak peupok antara bawahan ngon atasan, jak peuadu antara ulama deungon GAM. Nyang keulhée, meunyoe jih GAM, pakon han iwoe keunoe u Aceh, imeurumpok ngon ureuëng tuha ijak, imeurumpok. Nyan ban meunyoe jih GAM. Óh lheueh nyan meunyoe jih GAM lom, pakon hana ai teuma, ka padit goe momen bubé raya, milad GAM hantom peureunah na, geuwoe wali hana alat saja rombongan. Meunyoe na jih saja rombongan, dua boh kurnia, dua boh peulangi raya-raya ureuëng. Tokoh-tokoh Aceh di Malaysia, ureuëng-ureuëng bantu peujuangan, toke-toke rayeuk, woe mandum. Watée geuwoe wali, gak intat keunoe banda ureuëng nyan. Mungken ureuëng droen nyang na hadir dikeue Masjid Raya, neukalon ureuëng, padit juta ureuëng nyang hadir. Hana goe muka syeki nyan. Hana goe deuh muka bui nyan. Nyoe jih GAM. Nyoe GAM kana itu. Nyan yue jaweueb that. Bék le that pui peugah haba. Nyan jak peugah droe GAM nyan nak gantoe Malik, peuduek Husaini Hasan. Bangai ngon ujong jih. Kiban tagantoe tapeuduek deungon undang-undang. Peue gantoe bak warong kupi? Peue wali nanggroe Lauteun? Wali nanggroe kaisah lé donya. Ha, teuma jih meunoe, yak tuntut lom. Teuma nyang wali nanggroe kan ka merdeka, ka pisah ngon RI. Ka pike kah pisah ngon RI, lagée tanyoe pisah ngon peurumoh jeuet teuma leuek aju. Hana meuka teupeu meudroe hai cuak haram jadah. Nyoe gét teungeut nyoe deungoe video nyoe malam nyoe. Nyoe kon gét teungeut icok tindakan. Nyan ban, man gét teungeut ni, rakan-rakan. Jadi, gasa malam nyoe, memang harôh tapeugasa. Sakét that ku uji edit-edit video foto ureuëng tanyoe. Pak nyang na teumeung foto ureuëng tanyoe tipék bak jih. TNA agam, TNA inong, weueh that lôn keu droeneuh, weueh that, weueh lam breuet ma keu 17 thon damé meusaboh tumpok sie hana kajok lom. Weueh. Hana ngon lôn bi lôn hana péng. Ha, hana péng. Deungon beureukat Daweuet Pilot Malik Mahmud ka kuet péng Jawa inan. Beureukat Daweuet Pilot Malik Mahmud ka jak Raja Irwandi ka pajoh péng. Meuhana damé kiban ngon pajoh péng, payah kadang parkir inan pasar Minggu. Ha? Sabe-sabe cuak keunan dang parkir pasar Minggu. Kon lôn fitnah nyoe. Soal na ngon keudeh u Australia, neutanyong, ngon kartu peue jak u Australia. Kon suaka politik syeki nyan. Ngon kartu partai, Partai Nasional, hana lewat lé inoe partai nyan. Bai nyan tamong sigoe teuk hanjeuet lé itulak. Karena bukan refugi, bukan suaka politik, bukan orang yang terancam nyawa jak u keudeh u Australia. Jak mita keureuja rot keudeh. Rot keudeh deklarasi jroh, "Saya juru bicara GAM independen." Oh, kon independen masa nyan, juru bicara GAM Australia. Teungku Syekh Syufani Usman. Soe kèe, soe boh? Hah? Soe boh? Klaim-klaim droe sagai. Hana soe boh jih. Ayak peugrak-peugrak ureueng nyoe jih. Meu'ateueh referendum na jih, nan eu muka syeki nyan, patoh. Ateueh referendum jameun. Ateueh geutanyoe tameusapat u Banda Aceh. Thon 99. Na teuingat? Kureueng-kureueng peuduek ribèe masa nyan. Na syeki nyan. Peugah GAM 86, GAM 87, di bawah komando Abdullah Syafi'i, Teungku Ishak Daud, leting jih, Ahmad Kandang leting jih. Hai gateuk abit. Ngon èe gateuk raya èe jih syeki nyan. Hana jiteupeue meudroe. Ipike lôn Ahmad Kandang kiban ipike. Ha, jamé ipike. Ha, ka jeuet ngon Teungku Ishak Daud lôn hana pernah sajan, karena gobnyan dipeureulat lôn di Pasè. Tapi na pernah lôn jaga sigoe, hana le sigoe. Bak lôn jaga Dalu Dua. Peuthon thon 2002. Geupidato bak lapangan Dalu Dua Nisam Antara. Teungku Ishak Daud. Almarhum Luasan Kubu, Al-Syahid Luasan Kubu, watèe lheueh keunong beudé bak pruet geuh. Geujak u Nisam ataupun u Pasè, geupidato bak lapangan bola Dalu Dua. Soe na peungawal Ishak Daud ci tanyong. Ha, kamoe jaga. Bèk jak peugah GAM droe. Itanyoe sedikit banyak jih menurut umu teuh. Menurut mampu teuh ka lheueh tapeubuet. Keutika han ilèe tapeubuet, han tatem peukaco itanyoe. Ha, bèk peubuet ubé doi po tan roh, peukaco tajam jih. Nyan ban pikeran nyoe. I syeki haram jadah cuak bijèh Beulanda keubah, cuco Snouck Hurgronje. Jadi kalau cerita Snouck Hurgronje dari bunoe ka, peu kheueh ureueng droen nan turi Snouck Hurgronje? Nyoe peutôi na bak Google. Foto Snouck Hurgronje na bak Google. Tapi meunyoe kisah Snouck Hurgronje, lôn cerita bacut. Mungkin nyang nonton nyoe kadang kan teupeue, tapi lôn cerita bacut teuk. Jadi di masa penjajahan Belanda, i teungoh Belanda keunoe u Aceh, 26 Maret 1873. Watèe saban ngon tanggal nyang neupeutrön Malik lé Syeki uroe nyan. Nyan masa i teungoh Belanda. Jadi ka na 100 thon. Ha? Iyalah, 1873 sampai 1942. Padit thon? 100? Peue 150 thon, na meutateuduek thon. 1873 teungoh. Sampai 1942 Belanda mantong i Banda, mantong di Kutaraja. Hana talo lé ureueng Aceh, sabe-sabe na perlawanan. Nyang keu lé sandra raja baru na leumoh bacut. Ha? Idrop raja. Sultan Muhammad Daud Syah idrop. Iba keudéh u Jawa. Sandra. Kon sandra geutrön. Gak seurah droe karena ka icok aneuk, ka icok peurumoh. Sigohlom geutrön ka lheueh geujok tongkat komando. Ka lheueh geujok peurintah tongkat komando geupulang bak wali nanggroe. Hinan keu lahé wali nanggroe. Bak soe geupulang? Bak Teungku Chik di Tiro. Bak Teungku Chik di Tiro. Ataupun Muhammad Saman. Hinan geupulang. Jadi ka sah gobnyan nyang pimpin pemerintah Aceh masa nyan. Keu lé raja nyoe. Geutrön ju jak bak Belanda. Trok keudéh ka beureukat. Iba keudéh u Jawa iba. Iba phon keudéh u Kalimantan. Nyang ipuwoe u Jawa lom. Keunan lé peugöt kubu lé Anies Baswedan baroesa. Nyan raja Aceh. Tameulakée beuluwah kubu. Raja geutanyoe, indatu geutanyoe nyan. Walaupun keujadian jih, kisah jih lagée nyan, tapi hana taeu geutanyoe nibak masa nyan, kiban nyang ka geurasa lé ureueng-ureueng chik geutanyoe, nek-nek geutanyoe, maka jih mungkin sampai payah gak trön bak Belanda. Tapi pemerintah Aceh mantong berjalan karena mantong wali nanggroe. Hinan dasar wali nanggroe. Nek, peue kheun? Nek almarhum wali geutanyoe, nek Teungku Hasan. Ha, jadi ureueng droeneuh beuteupeue hinan dasar lahé Snouck Hurgronje. Iseumiké lé Snouck Hurgronje lé Belanda, kiban cara Aceh nyoe hana talu-talu han ék tataklukkan. Peue atra nyang keuleumahan ureueng Aceh? Keuleumahan ureueng Aceh rupa jih ureueng Aceh fanatik that keu agama, pro that keu agama, yakin that keu agama, fisabilillah. Jadi jak teuk sidroe profesor Belanda keudéh u Arab keudéh, jak meurunoe teuntang Islam. Persis lagée Syeki jak meurunoe GAM, nak jih peugah GAM droe. Tapi hana pernah itamong Islam. Nan jih Snouck Hurgronje. Ibalek nan trok iwoe Abdul Ghafur. Jadi hinan keuh itamong ipeupeucah i dalam. Ha, itamong teuk ipeupeucah ureueng laén, ipeupok keunoe, ipeupok keudéh. Maka jih ikeunang dan takeunang teuntang uroe nyoe. Lagée dikeunang Pang Tibang, kan? Pang Tibang jak peugét perdamaian, lé jak peugét perdamaian keudeh ngon Belanda. Udeh u Riau jiundang ureuëng tanyoe jak peugét perdamaian. Teungku Muhammad Nyak Tibang nyan, Tibang Banda Aceh. Trok keudeh meunyeurah geudong rot Belanda, nyan kheun Pang Tibang. Mantong ureuëng keunang di Pang Tibang nyang keureuja sama dan hana lé peugét peujuangan, keureuja sama deungon Belanda masa nyan. Ya, meunoe sinoe uroe nyoe, meurunoe teuntang Islam tapi hana tamong Islam, jih Belanda profesor. Tamong keunoe u Aceh lom, peukacau teuk, peuantuk dalam, peuadu domba antara masyarakat dengan ulama, antara ulama dengan pejuang, antara pejuang dengan atasan ngon bawahan, peuantuk. Persis lagée buet Syeki. Nyang kheun dengan bahasa intelijen Indonesia, kontra intelijen, cipta kondisi. Nyang keu lagée nyan, cipta kondisi. Pupok hinoe, pupok ideh. Ban cara jih. Ipupok lôn ngon droen, ipupok droen ngon lôn. Enteuk jak sagoe jih lagée nyan cit. Itu tamong mandum watée peugah haba. Insya Allah, subhanallah, bangsa lôn, bangsa Aceh, subhanallah. Keumeunai Syeki peugah haba. Haba, insya Allah. Buet mah haram jadah. Meunyoe memang kon haram jadah, keupeue tujuan jak pupok-pupok ureuëng? Peue tujuan jak pubrok-pubrok ureuëng? Nyan kon haram jadah, nyan keu péng leumpah galak ai. Nyan meunyoe ureuëng lagée nyan, meunyoe maté, watée taba kurunda, nyan krak-krik, tang-ting, tang-ting su. Pakon meusu kurunda? Karena péng grik lam ulée, péng grik mandum tamong, tang-ting, tang-ting keudeh bak kubu. Péng lam ulée. Nyan ban. Nyan meunyoe kon wak péng peue pasai urusan dak pupok-pupok ureuëng. Peue tujuan? Oh, nak geumeuhôi jih lé wali. Meutroe balek, Teungku Syeki neujak keunoe taduek. Hana payah hôi. Nyang geutanyong bak lôn wali bunoe na geutanyong. Han, na geupeulupi ya geupeugah. Lôn deungoe peue karu that bak media sosial. Hana wali lôn, lôn bantah-bantah, fitnah-fitnah. Hana peue bah meunan keudeh keuh. Hana tuah bantah. Kadang hana habéh teupeu dan ureuëng Aceh geuturi lôn, geuturi jih. Ha, meunan keu lé wali. Bék lé kaseb, bék bantah-bantah. Jadi ureuëng tuha geutanyoe hana gayue, geutam. Ha, pane lôn, pane na, droe cok resiko. Kupeugah bak Judan meunoe. Hana nyoe urusan tanyoe. Cuak-cuak mini nyan, cuak-cuak péng grik, pane jeuet gak jampu urusan wali ku. Hana urusan ngon ureuëng nyan, geupeuseuleusoe MoU. Nyan, ban treb lôn peugah haba, bunoe meurumpok. Ya, sabe geupeuingat, tapi cara peugah bulupi, amena persoalan, bi penjelasan beugét-gét. Teuma model-model Syeki, kiban tabi penjelasan. Konsep BGS Aceh, lam ulée péng grik, kiban tabi penjelasan gét. Teuma nyoe ureuëng-ureuëng kon cuma, ureuëng-ureuëng baru-baru mungkin, aneuk-aneuk muda, baru rayeuk, nyan tabi penjelasan, kan? Pakon geudamé, peue sabab geudamé, na ka lheueh geudamé nyoe, lheueh damé peue kiban lom, nyan. Tapi jawaban kadang-kadang, nah, nyoe ureuëng carông bacut, na jak sikula, na jak beuet, IQ tinggi, tapi jawaban dengan bahasa-bahasa intelek, perjuangan tidak ada titik. Ka itu ho. Perjuangan hana piôh, hana titik. Koma na. Lansam. Hana titik perjuangan. Selama mantong hayat masih dikandung badan, tanyoe mantong na umu, sesuai dengan tameujanji, harus talanjutkan. Oh, ka meubeda cara, aku hana lé tamat budé. Nyang keu nyoe, alhamdulillah, hana lé suah tamat budé. Ha, cara jih tareubot kekuasaan, tareubot pemerintahan, beumeunang rayeuk, nyan cara jih. Man pakon han meunang? Pane meunang, teuma model-model lagée Syeki. Ijok péng saboh bungkôh bu lewat nyan, kai lawan tanyoe aju. Kai pubrok yue keunoe keudeh, hai jak buet. Tapeugah igob lé meudamé maséh, Kosovo maséh, ya, bak Sudan Selatan maséh, igob pun han maséh teuma. Sapeue kheun. Tanyoe pane na sapeue kheun. Ha? Nyang model-model Syeki, sok carông. Padahai ngeut trok gu. Sok carông. Ha? Bak saboh miliar hai teuoh tuléh. Jiuroh péng proposal. Proposal tim ses jiuroh. Jiuroh péng proposal lé bak Irwandi, masa lé bak Jokowi. Bak Facebook goe beredar surat jih. Masa 30 ribée, 30 ribée lakée péng. 30 ribée keu péng kampanye. Padahai neutuléh 3 miliar, hai teuduek boh nol. Jadi, Syeki bangai ngon ujong, meunyoe 1 miliar, tulésan jih 1000 juta. Ka teuoh 1000 juta. Phon-phon 1000. Ka tuléh. Ka 1000. Ka boh titik. Nyang juta. Ha, tamah nam boh nol teuk. Jumlah nol sikureueng. Nyang geukheun saboh miliar Syeki ngeut. Nak ka teuoh teungoh teukalakée péng bak menteri. Nyang saboh T, nyang 12 boh nol. Nyan ban 1000 miliar. Nyan lagée nyan cara tuléh jih. Jadi, keu bék sok-sok carông, sok-sok diplomatik. Jadi, kru seumangat keu ureuëng nyoe mandum nyang ka nonton, bahasa gasa keu Syeki nyang leumbut keu ureuëng droen. Neuböh nyang gleh, neucok nyang gleh, neuböh nyang kuto. Jadi, buang nyang keruh, ambil nyang jernih. Jadi, nyoe keu ureuëng droen bahasa nyang leumbut. Nyoe nyang gasa keu Syeki. Meunan cit kru seumangat keu rakan-rakan, keu ureuëng-ureuëng peujuangan nyang di luwa. Ureuëng droen nyang nyang hana yakin keu perdamaian nyoe, nyoe han beujalan nyoe ipeungeut lé Indonesia, silakan neulanjut. Ha, neulanjut silakan, hana masalah ngon lôn dan ngon ureueng laén, ngon bansa Aceh lôn rasa hana masalah. Nyang penting bèk pupok. Hana ramé teuh lé, bèk pupok ureueng Aceh ngon ureueng Aceh. Jadi meunyoe neupupok ureueng Aceh ngon ureueng Aceh, nyan hana meutu'oh peugah. Ha, ban. Jadi bèk pupok ureueng Aceh ngon ureueng Aceh. Ha, jadi neulanjut laju. Meunyoe memang hana yakin keu perdamaian, kadang ipeungeut, kadang kiban, neulanjut laju. Ureueng nyoe nyang bèk neuseutôt di Syeki. Meunyoe neuseutôt di Syeki, nyan ka meuramah ureueng droen. Karena jih beutôi-beutôi ureueng gob, kon ureueng geutanyoe. Jadi jih keureuja keu gob, kon keureuja keu bansa Aceh. Ureueng keureuja keu bansa Aceh hana geupupok antara atasan ngon bawahan, antara ulama dengan GAM, antara GAM ngon rakyat hana geupupok. Kiban cit geupeugah haba nyang sopan santun, lemah lembut dan merangkul, mengedukasi geupeugah haba. Jadi geubi beuluwah wawasan. Ya, meunan cit geupeugah haba teuntang ideologi Aceh Merdeka. Hana agak peugah nyoe-nyoe jih geupeugah lagèe na ju. Jadi pertanyaan lôn nyang bunoe lôn ulang sigoe teuk. Nyoe memang Syeki nyoe GAM nyang pertama peuleumah surat angkèe. Teken Abdullah Syafi'i jeuet, teken Teungku Hasan di Tiro jeuet. Ha, ban. Meunyoe jih ureueng peujuangan, kana jih sajan rombongan ureueng nyoe watèe geuwoe luwa geuintat wali ukeue Masjid Raya. Woe 2008, dua boh peulangi ureueng Aceh nyang di Malaya di luwa nanggroe woe mandum ureueng bantu-bantu peujuangan. Tokoh-tokoh hebat woe mandum. 2010 geuwoe wali lom hana woe Syeki. Ha, meunyoe na, ci peuleumah bukti. Nyan meunyoe jih ureueng peujuangan. Nyan ban. Nyang laén urusan ureueng droeneuh. Jadi, sigoe teuk lôn lakèe meu'ah leubeh dan kureueng bak ureueng droeneuh. Haba nyang gasa lôn untuk lôn poh jén, karena jén nyan iblih, meunyoe tapeugah haba lemah lembut, meutamah igrôp-grôp. Ha, jadi, meunyoe tageureutok laju dengan bina teunaga teuh, insya Allah akan gadôh hai jén nyan. Ha, jadi, lôn lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh leubeh dan kureueng. Haba nyang gasa kon keu ureueng droeneuh. Kru seumangat bandum, peujuang-peujuang Aceh, angkatan GAM, angkatan 98, 99, 2000, kru seumangat keu ureueng droeneuh. Meunan cit ureueng-ureueng tuha kamoe, angkatan 90, gurèe Tripoli Libya, saleuem takzim keu ureueng droeneuh mandum. Lôn nyoe aneuk droeneuh, lôn nyoe ureueng nyang takzim keu peumimpin, takzim keu pimpinan, siapa pun pimpinan. Sesuai dengan lapai sumpah uroe jih. Salah saboh bunyi jih, sabe-sabe lôn ingat, maka jih han lôn tem lawan peumimpin. Ka deuk lôn jak keureuja-keureuja ho nyang mungken. Oh, peumimpin geuilanya geutanyoe, na droe ngon Allah. Ha, ilôn han lôn tem lawan. Ha, ban. Teuingat lôn sabe-sabe dalam saboh kalimat, tabi'ah geutanyoe. "Wa ulil amri minkum." Lôn teuingat lôn atra nyan. Maka jih lôn peutheun prinsip nyan. Nyan ban. Bah beuthat damé nyoe ka ipeungeut na cara laén. Nyang lôn lawan peumimpin, lôn peungaroh ureueng untuk jak pok pimpinan han lôn tem lôn. Nyan kon prinsip lôn. Jadi geupeugah wali pih, lam peujuangan nyoe hana paksaan, peubuet ubé mampu, ubé ék peubuet, karena buet nyoe buet ikhlas, buet hana soe bi gaji. Nyan ban, meunan cit na geupeugah wali lom, bak gurèe-gurèe luwa, gurèe-gurèe luwa geupeugah bak geutanyoe. Woe hai aneuk gata u nanggroe, jak peurunoe bansa lagèe lôn peurunoe gata. Woe hai aneuk gata u nanggroe, jak peubibeuh bansa donya akhirat, jak peumerdeka Aceh. Peumerdeka Aceh dengan cara apapun. Hana agama na hai wali. Nyoe ngon budé sagai-sagai, ngon diplomatik bèk. Nyoe ngon budé sagai-sagai, ngon ka dialog bèk. Ha, dialog untuk kemenangan. Hana masalah. Nyang penting geupeugah wali peumerdeka Aceh dengan cara apapun. Aceh beuleueh. Nyan sagai tamat. Oh, hana merdeka, hana merdeka. Mungkin generasi geutanyoe han ék tapeumerdeka, peumerdeka lé generasi Aceh selanjut jih. Jadi nyang tampake sabe-sabe Aceh, pupok ureueng hinoe idéh, nyan hana manfaat dan kon peurangui ureueng Aceh. Peurangui ureueng Aceh nakeuh nyang phon that peumulia sabe-sabe bansa. Theun talo ngon bansa hanjeuet keu hina, amanah Teungku Abdullah Syafi'i, nyang bèk tatheun talo ngon musoh. Nyang salah tapeurbaiki. Nyang gadôh taseutôt, nyang ka putôh taseumong. Jadi meunan jih ureueng Aceh. Nyoe Syeki buet watèe uroe pupok ureueng. Pupake droe ngon lôn, pake lôn ngon jih. Sijih hana beutôi, nyang sijih ka le péng, sijih dit péng. Nyang keu kuéh. Ureueng Aceh nyang kuéh nyang keu lagèe Syeki nyan. Brok até, brok pruet. Neukalon muka kiban hi ka. Peue na piep sabu-sabu, peue na jép mabök, hana teupeue, hana taeu. Nyang jeulaih idéh Jawa jih uroe malam. Rumoh-rumoh idéh, aneuk-aneuk idéh. Aneuk ka jeuet keu artis, aléh peue artis hom. Nyang na rian tim ses Jokowi aneuk. Jadi, kaseb keunoe, malam pih ka jula, lôn ka troh rumoh, ka troh u Nisam. Neuci kalon video nyoe singoh kiban respon lé Syeki, peue icok tindakan, peue hana icok tindakan. Dan neutulông pantau video jih. Asai na icaci ureueng geutanyoe, na difitnah ureueng geutanyoe, neu-inbox lôn, neukirém bak lôn. Lôn nyang tangani. Nyan ban. Jadi bèk mandum-mandum pih karena jih na atra nyan sajan nyan ka, untuk bahaya cit. Ha, tapi meunyoe droen teuntra Aceh Merdeka hana bahaya, hana yo neuh. Peue lah Syeki Rimong tan yo neuh, meunyoe droen teuntra Aceh Merdeka. Tamuprang hana safety, hana goyo. Ha, budé-budé huek tateujeuet gojak lam prang. Hana moto tank di tanyoe, hana panser teuh. Budé-budé huek, M16, M16 huek, tajak laju goe. Tateunyoe tateupeue inan bahaya, ngon timbak sineuk paih keunong maté, tapi hana yo teuh. Nyan ban pulom ngon kaméng-kaméng tri lagée Syeki nyan nyoe. Nyoe meurumpok neutampa igoe beuteulheueh. Nyan sagai nyang lôn saran bak ureuëng droeneuh. Ha, khusus jih keu teuntra-teuntra Aceh Merdeka, peu keuh di bawah komando almarhum Teungku Abdullah Syafi'i, peu di bawah komando Mualem. Saban cit. Nyang pemimpin jih teutap meugantoe-gantoe. Hana mungkin maté panglima hana meugantoe panglima. Hana mungkin maté raja hana meugantoe raja. Soe nyang hana meugantoe? Ulama. Sidroe abéh umu ulama 25 thon hana teuntée lom na geulantoe. Lagée nyan jih. Ha, jadi beuneuteupeu deungoe nyang lôn peugah nyoe. Walaupun itu biet bacut dari konteks perdamaian hana masalah. Ha, semoga kadang na aparat-aparat nyang nonton, sasaran nyoe keu Syeki, pengacau, pengacau perdamaian, provokator. Nyan sagai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.